Sentelwe Ngozo loneminyaka leli-14, 14 years nje kuphela, uthi-ke wahamba ekhaya wabaleka-ke ngesizathu sekuthi uthi-ke ekhaya bamphatha kabi. Uchazile ukuthi udle alala angakadli, bambide-ke nangekuthi usicalekiso. Nasesikolweni-ke uthi akayi njengoba-ke abambhadaleli imali yesikolo. Lo mfana-ke ubalekeleke kalomunye make wekulichamukisa eveni laseMozambique, lathi-ke wamtshela ukuthi akafuni-ke kubuyela ekhaya njengoba-ke bayamhlukubeta. Ngahamba ekhaya ngeta kumali ngenxa yetinkinga letikhona ekhaya. Batali bami abangiphathi kahle. Sengimangala sesitala sinama ngikhanza bangiphoste ka-internet, ka-Facebook, ukuthi bangiphosta bena ngathi bayangikhathalela kanti bayangihlukubeta, abangibhadaleli nesikolwa, bangilimisa tingadze ngingakadli, ngisho nema-sanitary pads. Ngisho ngingabatshela ukuthi ngide ema-sanitary pads, uvela ngitshele maka ukuthi angitibone, angitshele ukuthi mina ngisicalekiso. Ngihle ngilala ngingakadli mina, akungiphathi kahle lokho. Ngisho make nje ngimkhulumisa, akasilo make nje lo kahle. Wahlala ngithethisa nababa, nginiketa imisebenti lengetulu kwami. Angithuke nangimbuta ukuthi baba ngibhadalele ngani isikole, angitshele ukuthi yini wena silima wena lo ngayenda lesikolweni noma ungafika ukhamisa. Sibese-ke sikhulumisana namake walomfana lekunguye make wakhe mbamba lomtalako, kanti-ke uhlala naye baba wakhe, naye-ke lokunguye baba wakhe sibili. Kude sisi lengingakusho ngoba umfana ulahlekile lakhaya. Loko la kushoko nje angikwadi mina. Yebo, lokho lokuthi niyamhlukubeta. Mhlawumbe nje uphethe stage sakhe. Wahamba lana ngaleli langa ahamba ngalo. Wathi yena nanyalo nje ngihleti la ngifunana naye mina. Yebo manje. Yabo. Engabe Lokwentekile nyalo sho ukuthi lo nalohleti naye lapho la nimkhanza khona. Nguye lo lobita nini, so uzama kuvala leli cala. Yabo. Cause lo mfana close to 2 weeks nyalo angekho la. Etindzabeni teMaswati Channel kubika noHlahla Thwala, ngina Gary Carlos eNdzevane.